Every time kalau pakai sepatu baru from tempat lain akan rasa tak selesa for like 2-3 months macam tu. Tapi kat sini akan selesa. Nama saya Haris. Saya antara customer yang datang sini and baru saja claim mata lah kat sini. First saya datang sini dah 15 tahun lepas lah. Time tu saya dalam lebih kurang dekatan 3 macam tu datang sini untuk buat semata. I like the way that staff do their job here. They are very talkative. They help me suggest the best pack for me that is well within my budget. Every time kalau pakai sepatu baru from tempat lain akan rasa tak selesa for like 2-3 months macam tu. Tapi kat sini akan selesa. Memang tak rasa selesa tu seminggu saja. And I trust this place. And also they always simpan record about our last session, power naik turun, apa yang like silau naik, and that is a good thing for them jugalah.